Суна дагадогӀу хӀара дуьне дина, кхоьллина. Шу цец ма девлаш. ХӀара дуьне кхоьллира со винчу дийнахь суна. Суна цу хенахь цхьа хӀума ца хаьара. Со дуьнен чу вала миллионаш, миллиардаш шераш дуьйна хӀара дуьне кхолла а кхоьллина Дала. СхьадогӀуш дуьйла, хӀетта суна меттара суна дуьхьа кхоьллина. ХӀара духар а духур ду цхьана дийнахь, со веллачу дийнахь, суна, амма шуна духур дац тӀаьхьа буьйсучара. ТӀаьхьара тӀом болчу хенахь со Итон-Кхел райком комсомола секретарь ву бохуш лелаш волчу хенахь, цхьа вахаза вала а ца ваьлла, хан йоцчу хенахь догӀуш, ло а долуш, хьоькхуш дарс долуш, цхьана халчу шийлачу буса со чӀенте лампа хадийна зумса ваха везаш тӀедоьжнара суна. Новкъа воьдуш, со цу дийнахь хӀума аз меца а вара, гӀелъелла говр а яра, хӀоьттина со цо а вара, тхойша некъа тилла а тилла. Цхьана ца бевзачу новкъа а девлла, гена девллера тхо. Ткъа дикка ас дог диллинчу хенахь, хӀусамах дог диллинчу хенахь, Ӏоги бухахь жӀаьла леташ хезара суна. Делахь хӀинца нах бехачу кхаьчна-кх аьлла, говро лергаш хьалха а тахийтина, говро ладуьйгӀира, ас ла а доьгӀна, тхо ойланна довла, говр а со ойланна довла, жӀаьла тӀе а деана, хьалха а даьлла, тхойшинна некъ хьоьхуш доладелира со. Со, говр а шайн уйла дигира, уйла кхаьчча ас «ХӀей, нах!» аьлла мохь тоьхча, моттар дара, со варе хьоьжуш уьш шо доккхуш Ӏена. Буьйшина а ца буьйшина, оццахь чиркх хьала а оьзна, ара а ваьлла, «ХӀей!» аьлла, ара а ваьлла, васа а вина, дукха чӀогӀа суна хьашт дира нуьцкъаш. ХӀинца а дицделла суна иза. Со вахана чу ваьлча, моттар дара и хӀусамнана со варе хьоьжуш Ӏена. ХӀокху Кавказе даьхначу къаьмнашна юкъехь нохчий, гӀалгӀай шайн догӀмаш ца лардеш, синош лардина. ДогӀмаш ца лардина цара, цундела хилла уьш леташ. Цундела аьхна цара гота, веанчу хьешана дуьхьал шун даккха, шен доьзал метта ца бита. Цундела ларйина цара зуда, йиша, нана. Нохчийн къонахашка хьалха заманчохь ахь герзаш хӀунда леладо, хьоьгахь шиъ тапча ю, цхьаъ шаьлта ю, тур ду, хӀунда дехкина ахь духкуш герзаш аьлча, зудчунна, йишина, нускална, нанна гӀело еш меттиг Ӏоттаелча, цигахь даккха а тоха а лелаш ша герз аьлла къонахчаша. Масане, маржа яӀ-кх, масане ихира со, шуьйта боьдучу некъа тӀера дӀа. ГӀаш олхазарга отар. Цкъацкъа бус, догӀанехула, юха Ӏанан шийлачу гӀурах, некъ шийло а ца хаалуш. Дерриг а хӀума дицлой. Ахьмад волчу дӀакхача гӀерташ, цунна юьхьга маршалла хатта. ХӀей, Дела вахьа хьо марша! Олура цо хӀоразза а. Ма дика ду хьо веана. Са-м сагатделлера. Со велалора, хазахетий. Суна иза гуш хазахетара. Иза тергалвеш, хьоьжуш цуьнга. Цхьа генара воӀ веача санна, жимма вохе хьоьзура иза. Цхьаъ хоттуш, кхин олуш, охьахууш, хьалагӀоттуш, юха а кехаташ кегош. Хьо махьа велли? Эр дара тӀаккха, реза воцуш. Кхиъинчух тера ду. Стаг кхиъинчул тӀаьхьа баккхий нах битий, дӀа ма воьду. Ва Веза Дела, ва Воккха Дела! Ша вуьзча ца мегаверг меца кхабалахь, ша коьрте ваьлча ца мегаверг когашкахь латтавелахь, гӀайвелча ца мегарг гӀелвай латтавелахь, ша тоьлча ца мегаверг эшавай латтавелахь, ша лакхаваьлча ца мегаверг лахахь латтавелахь, шех эла вича нах бале а егийна, нах Ӏазапе а егийна, шен леш бан гӀоьртуш верг лай когашкахь латтавелахь. Шаьш схьабеанчу некъах лаьцна, шайна товчух лаьцна аша схьа аьллачхьана, шу хьеший самукъадаккха, тхо массо а шу гӀуллакхана шу самукъадаккха, тхо кийча а ду, реза а ду-кх. Сарахь лела араваьлча, шарахь цӀа а ца воьрзуш. Ай-хай. Ӏуьйранна лела араваьлча, баттахь цӀа а ца воьрзуш. Гуьржех калат йохуш, ездарийн таппаш кхоьхьуш, ДӀо оцу сийна буту терка кхедош цул дехьа вуьйлуш, гӀалаз кхийна дойремаш лоькхуш. Кхуза кхача, хӀара тайпа йолу меттиг йолчу кхача гӀерташ. Дукха зама дӀаэха, кхача ца хуьлуш. Амма бакъдерг дийцича, кхуза вар муха те аьлча, тхойшинна, валидан а, сан а, сан накъостийн а. Тхуна дукха чӀогӀа хазъелла, езаелла цхьа йоӀ ю хӀокху юьртахь. Са хуьлучу хенахь, баттана хьалха лела, са хуьлу седа санна. Са довчу заманчохь баттана тӀаьхьахӀутту са довчу седа санна. ОӀазалшна юкъехь чӀегӀдиг санна, акхарошна юкъехь акха луш санна. Суна а, сан накъосташна а йовза а йовзуш. Оха билгал а яьккхина. ЙоӀ ю иза. Нохчийн халкъан барт кхолларалла гулъярехь дукха къахьегна Ахьмада. ДӀаязйина вай пхьарматах йолу нохчийн миф, шира туьйранаш, кицанаш, халкъан аларш. Нохчийчоьнан топонимия кечйина, де-буьйса а ца лоруш, вола а велла, хӀора ломан, Ӏаннийн, меттигийн, тайпанийн цӀераш дӀаязъеш, йоккха цхьана тобано бан безаш болу болх бира цо. Яздархочо Минкаилов Эльбруса ма-аллара, и топонимия вай даймехкан паспорт ду, муьлххачу а хенахь хьанна а дӀагайта шен бух болуш. Вай къоман цхьа гӀиллакх ду-кх, хӀора стагана а шен ворхӀе да вовза веза, хаа веза бохуш. И гӀиллакх мичахьара хьан ду иза? ХӀунда оьшуш хилла вайна иза? И ворхӀе шиъ вевзича тоьуш ца хилла те? ХӀан, ца хилла тоьуш. ВорхӀе да вовза везаш а, ворхӀе да оьшуш хилла.